Mata upu e lua se furuiva. Wapo ina Israelu ia usi tai le atua. O upu nei o le Feagaiga sa fetalai mai ia Jehova ia Mose. Ia whaia ma le whanau ngā Israelu i le nu o Moapi. Ai e se le Feagaiga sa o si o ia ma i lātou i Horepa. Ua wala ua tu fo i Mose ia Israelu uma. Ua whape antu ia te i lātou. Ua utou wa ia me umalawa na whaia Jehova i o utou luma i le nu o ai kupito ia Farao. Mana u au na uma. A toa malona nu uma. O tofotofonga te tele na wa ai ai o mata. O ia whailonga ma wawenga te tele. A wale fo ina mai Jehova ia te outou le loto e langona. Ma mata e wa ai, matalinga e whalonga. Ua o mai le aso nei. Na utaita ina fo i outou i le vao i tau sanga e whanga fulu. Wale pala outou ofu no outou ofu ai. Wale pala fo i outou se e vai o outou vai. E le a ai outou le areto, e le inu fo i outou le waina po le ava. Ina i outou i loa. O a o Jehova lo outou atua. Na outou o mai fo i le nei mea. Bona o mai leo se kono le tupo he se pona. Ma oko le tupo vasana. E whaafeta ia i ante i tantou e taua i le taua. Na tātou whawhasi lea i ante i la ua. Na tātou whaoa fo i o la ua lau ele ele. Ma foa i atu ai e whai matofi o sa reu pena. Ma sa kato. Ma le tasi vaenga o le tu a inga o sa manase. O le nei, i au tau tausi upu o le nei Feagaiga. Ma i au tau whaia. Nei a manui ai au tau i me umalawa tau te whaia. Ua au tau tutu umalawa i le aso nei lumo Jehova lo au tau atua. O li sili o au tau. O au tau i tu a inga. O au tau toia ina foi. Ma o au tau whaipule. Tangata uma o Israelu. O au tau tamaiti ma au tau awa. Ma le tangata e seo i ante oe i lau tonga lau api. O le na te whaia ufafie. A toa ma le na te utufia mai o vai. Ina ia e whaia le Feagaiga mai Jehova lo watua. Ma lana tau tonga. O lo o whaia Jehova lo watua ma oe i le aso nei. Ina ia whaatu mawina oe e ia i le aso nei. E whai manu umona. Ia whai foi o ia mo watua. E peo na whetalai mai ai o ia i ante oe. E peo na tautoa i foi o ia i o utama. O apera amu. Ma isa ako ma Iakopo. E le ngata fo i ante o toule nei Feagaiga ma le nei tautonga o te whaia. Ai antoa mai o tutu i nei whatasi mai tātou i le aso nei. I lumo Jehova lo tātou atua. Atoa mai lantou e le o whatasi i nei mai tātou i le aso nei. A wau tau i loa lo tātou no nofo i le nuo ai kupito. Ma lo tātou i mai nuu na o tau i mai ai. Na utou i loa fo i a lātou mea i inosia. Ma lātou tupua. O la au mamaa. O a rio ma auro. Sa i ante i lātou. Ne i ai ante o tau se tane. Po o se fafine. Po o se ainga. Po o se itu ainga. E liu e selo na loto i le aso nei. Ia i ovalo tātou watua. Ma alu ai au auna i atua ese o nanu. Ne i ai ante o tau se a e tupu mai ai mea o ona. Ma la ena. A o fo ina whaalonga o ia i upole nei whaafanonga. O na whaamu uele o ia e ia i lona loto. E whaape ifo. E uilawa ina usavali i le vaonga tao lo loto. Ma u whaaupopo i le fia inu. O le inu ia o nā, a e file mu lava au. E le fina ngalo Jehova e whaama ngalo i a te ia. A e pusa mai le toa sao Jehova malona fua i le tangata. E whae fo i ante i o malau malawa o tusia i le nei tusi. E solo ia fo i Jehova lo na ingoa i le lalolangi. E o vai se fo i Jehova i ante i tu ainga o malawa o Israelu i a leanga. E tu sama mala uma o le Feagaiga o tusia le tusi o le nei tu la fono. O le tupulanga fo i amuli o a o tou whanau. O e tutupu pe ama vai antu o tou. Ma le tangata e se sau me le nuu mamao. E whai mai i lantou. Pe awa ai i lantou i mala o le nā nuu. Ma mai fo i e mamai ei tangata i a Jehova. O le te yo ma le masima.
e mua ile lau ele uma, ele matotoina, ele fua mai, ele tutupu mai ni vaoiti, e pei o le whaumatia o so toma makomoro. O atama ma se poima, sa whaumatia Yehova ilo na to tamai malo na to asa, e whapeane lavo nu uma, se ale mea ua whapea io na whaia Yehova ile nanu. Se ale mea ua asa tele aile nei to asa. Ona lato utali mai ai lea. A wawa la fua ina i lato ule Feagaiga mai Yehova le tuo lato utama. Sa o sie ia mai lato. Ina o au mai i lato e ia mai le nuo ai kupito. A wana lato uoma au auna ia tua ese. Ma lato wifo iai. O tuana leiloe i lato. Ele avatu fo ise mea ma lato. Na tupu fo ile to asao Yehova ile nanu. Ina ia whao ia yo mala uma wa tusia ile nei tusi. Na lia ina fo i lantou e Yehova na ilo lantou lau ile ele ilo na to tamai. Malona mai a. Malona to asae matu a tele. Na ia tia i fo i ante i lantou ile tasinu. E peyo na fai ile aso nei. O ia Yehova lo tatou watua mea lilo. A o mea ua whailo mai o i ante i tatou ia. Ma tatou whanau e whaavavau. Ina ia whaia i tātou wa upu maole nei tū la fono.